Dina bab babu wasiatin nisanya, bab memberi nasihat yang baik kepada kaum perempuan. Hadis nomor 2 riwayat Imam Bukhari Muslim muttafaq alaih ya. Wa an Abdullah bin Zam'ata, dari Abdullah bin Zam'ah, annahu sami'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya dia mendengarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaktubu, menyampaikan khutbah, wa dzakaron naqata walladzi aqara, dan menyebutkan unta yang melukainya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, idim ba'atha asqaha, ketika bangkit orang-orang yang paling celaka di antara mereka. In ba'atha laha rajulun azizun ya, bakal muncul dari kalangan mereka seorang laki-laki yang terhormat, arimun, yang naonnya arimun terperangainya jahat, maniun, maniun kuat, yang namanya pendukungnya banyak di kalangan mereka, ya pirotihi, di kalangan mereka, mislu Abi Zam'ata, seperti Abu Zam'ah. Wa dzakara nisaa, dan Nabi menerangkan, menyebutkan tentang kaum perempuan. Faqala, lalu Nabi bersabda, ya'midu ahadukum, apakah layak salah seorang di antara kalian memukul, ya'midu ahadukum faya jelidu mro'atahu jaldal abdi, apakah layak salah seorang dari kalian memukul istrinya sebagaimana ia memukul seorang budak. Fala'allahu yudoji'uha min akhiri yaumihi, padahal di akhir hari itu, jadi waktu petang, malah menggaulinya. Summa wadu'ahum fi dohkihim, kemudian beliau memberi nasihat kepada mereka tentang tertawa mereka minad dorkoti, lantaran kentut. Waqala, dan Nabi bersabda, lima yadhaku ahadukum mimma yaf'alu, kenapa salah seorang di antara kalian tertawa terhadap apa yang ia lakukan. Muttafaqun alaihi, hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Dina hadis ieu diterangkeun ya ku Abdullah bin Zam'ah, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di atas untanya. Jadi khutbah Nabi teh aya 2, naumun rotibun wa naumun aridun. Jadi aya khutbah anu rotib, tos rotib teh tos ini sigara watib teh non sos, jadi kebiasaan lah, sudah naonnya istilah rotib dan tuh bisa rutin
Rotaba teh asalna urutan. Sudah diurut. Wa naumun aridun, ada juga macam khutbah itu aridun. Aridun mah namanya kondisional lah. Dadakan namanya tuh. Ya, namanya aridun spontan lah. Insiden tahu ya. Jadi aya insiden, aya keperluan, ada yang perlu disampaikan, langsung Nabi berkhutbah. Kadang-kadang seperti itu. Fal khutbatur ratibatu, maka khutbah yang sudah berurut ya, sudah diurut, ka khutbati yaumil jumu'ah, seperti khutbah pada hari Jumat. Wa khutbatil idaini, khutbah id, wal istisqa, wal kusuf, wa ma asbaha dalika, dan yang semisal dengan itu. Pertama sudah diurut ya. Wal khutbatul aridatu, dan khutbah yang insidental ya, yang tergantung insiden, keadaan, kondisi itu, yang memang perlu Nabi menyampaikan khutbah. Hiya allati yakunu laha sababun, adalah khutbah yang ada sebabnya. Fayakumun nabiyyu fayahtubun nas, maka Nabi berdiri lalu berkhutbah di hadapan orang, wa ya'iduhum, dan menasihati mereka, wa yubayyinu lahum, dan menjelaskan kepada mereka. Wa ahyanan yahtubu alal minbar, kadang-kadang khutbah di atas minbar. Wa ahyanan yahtubu qa'iman alal ardi, kadang-kadang Nabi berkhutbah sambil berdiri di atas bumi, di atas tanah. Wa ahyanan yahtubu ala naqatihi, kadang-kadang Nabi berkhutbah di atas untanya. Wa ahyanan yahtubu mu'tamidan ala ba'di ashabihi, dan kadang-kadang Nabi berkhutbah sambil naonnya intimat dan menekan, beri muntangan kahiji sahabat, ala ba'di ashabihi, atas sebagian sahabatnya. Hasbi ma taqdihil hal fi waqtiha, ya, menurut keadaan yang menuntut pada waktu tersebut. Jadi Nabi bahasa ayana li anna rasula anhu min hadihi, karena sesungguhnya Rasul di antara petunjuknya annahu la yatakallafu, bahwasanya Nabi tidak pernah takalluf. Non takalluf teh berlebih-lebihan, teogoan, sehingga pala yatlubul ma'dum, Nabi tidak pernah menuntut sesuatu yang tidak ada. Nutu aya kudu aya-ayakeun henteu. Sayana we Nabi mah. Wala yaruddu al mawjud, dan Nabi pun tidak menolak apa yang ada. Misalkan aya eta, pake we gunakeun we Nabi mah. Kenapa? Idza lam yakun fi dzalika, ya, taksirun fi syar'i, karena keadaan hal itu tidak akan mengurangi dilihat dari segi syariat. Jadi moal ngurangan nilai, moal ngurangan karena kualitas syariat nu didugikeun ku Nabi dina waktu harita. Itu tak hiji, tak berkaitan dengan khutbah. Yang kedua, pada saat Nabi berkhutbah, Nabi mengatakan, Nabi menyampaikan tentang unta dan orang yang melukainya, membunuhnya. Tentang aja, tentang kaum Samud, kaum Nabi Shalih. Jadi dia idim ba'asa oha, ketika bangkit orang yang paling celaka di antara mereka. Saha teh?
jalma-jalma anu ngalanggar kana katentuan Allah tepika onta yang diwajibkan untuk dibiarkan tidak boleh diganggu, tidak boleh diperah, malah dibunuh oleh mereka. Tinggal di surat As-Samsuna. Samsunya. Lain mas nawa sulasa waruba lain. Di surat As-Samna, Kazabat Samudu bitaqwaha. Kaum Samud telah mendustakan rasulnya karena mereka melampaui batas. Idim ba'asa astoha, ketika bangkit orang-orang yang paling celaka di antara mereka. Faqala lahum Rasulullah naqatallahi wa suqiyaha. Lalu Rasulullah Nabi Soleh berkata kepada mereka, biarkanlah unta betina Allah dan minumannya, udah diganggu. Tapi fakadzabuhu fa'aqaruha. Lalu mereka mendustakannya dan menyembelih unta itu. Padamdama alaihim rabbuhum bidambihim fasawaha. Maka Tuhan mereka membinasakan mereka disebabkan dosa mereka. Lalu Allah menyamaratakan mereka dengan tanah. Jadi ini yang diterangkan oleh Nabi. Di surat Al-Qamar ayat 25 dugi katilu 2 gerak. Ayat 2 tilu. Al-Qamar teh 54. Surat 2 tilu ayat 2 tilu. Kadzabat Samudu bin Nudur. Kaum Samud pun telah mendustakan ancaman-ancaman itu. Maka mereka berkata, bagaimana kita akan mengikuti saja seorang manusia biasa di antara kita? Sesungguhnya kalau kita begitu benar-benar berada dalam keadaan sesat dan gila. Oh, ini ceritaan kaum Samud ya. Apakah wahyu itu diturunkan kepadanya di antara kita? Sebenarnya dia adalah seorang yang amat pendusta lagi pembohong. Lagi sombong ya. Sesungguhnya kami akan mengirimkan unta betina sebagai cobaan bagi mereka, maka tunggulah tindakan mereka dan bersabarlah, dan beritakanlah kepada mereka bahwa sesungguhnya air itu terbagi antara mereka dengan unta betina itu. Tiap-tiap giliran minum dihadiri oleh yang punya giliran. Maka mereka memanggil kawannya, lalu kawannya menangkap unta itu dan membunuhnya. Alangkah dahsyatnya adabku dan ancaman-ancamanku. Sesungguhnya kami menimpakan atas mereka satu suara yang keras mengguntur. Tepira gelap. Namanya gelap tuh. Geluduk. Jangan geluduk no beda deui atuh ieu. Geluduk sama nea ya dua manea ya. Maka jadilah mereka seperti rumput-rumput kering yang dikumpulkan oleh yang punya kandang binatang. Maksudnya rumput kering nah? Mereka mati bergelimpangan. Dikapa tumpuk-tumpuk gitu. Apa sih? Oh, udah murah. Ayah guluduk murah. Apaan guluduk basora tuh? Aya nu dicaritakeun ku Nabi teh. Maka pada saat membacakan ayat tersebut Nabi berkata,
in ba'asa laha rajulun azirun, akan muncul seorang laki-laki yang terhormat, arimun, yang jahat peranginya, maniun, pirohtihi ya, yang sangat banyak pendukungnya, mislu abi zam'ata tah siga ieu cenah Abu Jam'ah. Sabu Jam'ah teh? Sabu Jam'ah yang meriwayatkan hadis ini. Artinya Abu Zam'ah ini adalah seorang yang terhormat yang memiliki pendukung yang banyak. Walau alam ya. Awalnya bagaimana Abu Zam'ah, kita cari nanti kisahnya. Apakah memang dia termasuk orang seorang pemimpin yang dolim atau bagaimana? Tapi kalau melihat kepada riwayat ini, Abu Zam'ah ini termasuk kepada sahabat Nabi. Ya, walau alam masa lalunya bagaimana gitu. Cuma Nabi menggambarkan seperti ini, kita bisa mengambil kesimpulan inilah gambaran Abu Zam'ah. Dia seorang laki-laki yang terhormat, yang jelek peranginya, yang banyak pendukungnya. Hartosna jalma-jalma nu bakal jadi paneusi neraka engke di akhiratnya jalma nu siga kieu. Dugi ka hadis ieu ku Imam Bukhari dilebetkeun babun nari. Tinggal ya, di kitabnya kadang-kadang salah ya. Babun naru. Lamun babun an-naru yadkhuluha al-jabbarun bisa. Tapi lamun babun nari kudu nama. Jadi babun naru salah. Babun nari yadkhuluha al-jabbaruna. Bab ngeunaan neraka. Tak berarti babun an-naru yadkhuluha al-jabbarun. Kitu tah teh. Babun titik an-naru yadkhuluha al-jabbarun. Maka an-naruna jadi mubtada, yadkhuluha al-jabbarun jadi khobarna gitu ya teh. Lamun babun nari babna jadi mubtada, an-narina jadi mudhof ilaih gitu. Taku Imam Bukhari ieu hadis nu nembe dicantumkeun dina bab naraka teh yadkhuluhal jabbarun ya, akan memasukinya orang-orang yang sombong. Dugika dina salah sawios hadis nu dicantumkeun ku Imam Muslim dina bab eta ada satu riwayat begini. Sa'id bin Al-Husayyab berkata, Bahiro adalah unta yang kantong susunya ditahan untuk berhala-berhala itu dan tidak boleh bagi seorang pun memerasnya. Sedangkan Saimah ya, yang mereka sebut untuk Tuhan-Tuhan mereka tidak boleh diberi beban tunggangan apapun. Abu Hurairah berkata, Rasulullah SAW bersabda, aku melihat Amr bin Amir al-Huzai menyeret ususnya di neraka. So Nabi ya, aku melihat Amr bin Amir al-Huzai menyeret ususnya di neraka. Usah benar. Ia adalah orang yang pertama membuat unta saibah, unta betina yang dibiarkan pergi kemana saja lantaran suatu nazar. Kata kadang-kadang tina nazar kadang jadi bahaya. Ya, kenapa? Karena Amr bin Amir al-Huzai adalah seseorang yang pertama kali bernazar untuk membiarkan unta yang bernama saibah
tidak diperas susunya, tidak diberikan beban yang berat, maka kata Nabi, dia akan menyeret ususnya di neraka. Soalnya Allah kan sudah memperbolehkan ya untuk menggunakan unta dipakai untuk tunggangan, kemudian dipakai untuk mengangkut barang, juga diperas susunya. Tapi justru Amr bin Amir al-Ghuzai, karena dia bernadar sampai dia membiarkan atau mengharamkan agar unta betina tersebut dibiarkan, tidak boleh diganggu, tidak boleh ditunggangi, tidak boleh diperas. Tak ada. Jadi nu pokok ku Allah tos diperbolehkan. Tapi karena suatu nadar sampai dia mengharamkan sesuatu yang dihalalkan, maka sebab itulah Amr bin Amir al-Ghuzai akan menyeret ususnya di neraka. Nah, sebabnya Ari kaum Samud mah gitu kan, diuji dengan unta, di mana unta itu tidak boleh diganggu, tidak boleh diperas, justru dibunuh. Ngalangar teu parentah Allah. Ayeuna berkaitan dengan Amr bin Amir al-Ghuzai, di mana unta itu diperbolehkan untuk diperah, untuk ditunggangi, untuk membawa barang dan sebagainya, tapi justru Amr bin Amir al-Ghuzai mengharamkan unta untuk diperah, ditunggangi, dibebani berat. Sarua ngalanggar. Tak ada mata kurang ya. Keur urang mah saayana. Ya, ngalaksanakeun agama mah nu teu lah saayana. Nu aya tong diteu ayakeun, nu teu aya tong diaya. Saayana we laksanakeun. Hanya karena satu kepentingan atau satu keinginan sampai kita berusaha keras untuk mengadakan sesuatu yang tidak ada atau meniadakan sesuatu yang tadinya ada. Itu merupakan sebuah pelanggaran. Dumeh boga kahayang atau dumeh teu cocok jeung kahayang, sampai sesuatu yang ada pun jadi tidak ada. Kade terkaum ibu-ibu eta. Tahu? Kaum ibu-ibu, kaum bapak-bapak. Bab ngawayu teh. Ayo nolak karena ayat ngawayu ibu-ibu bapak-bapak. Dua nana. Sabab palebah lalaki kudu ngawayu siap. Tapi palebah anak ngadiwayu siap teu. Saruhan nolakna. Ya, benar. Kade peringatan. Jadi ya, di riwayat Imam Muslim di bab tadi ya, Imam Muslim mencantumkan hadis begini. Ada dua golongan penduduk neraka yang keduanya belum pernah aku lihat. Nabi mah teu pernah ningali cenah tah. Penduduk neraka siga kitu mah. Naon? Kaum yang memiliki cambuk seperti ekor sapi yang dipergunakannya untuk memukul orang. Hiji, can pernah katingali ku Nabi. Yang kedua, wanita-wanita berpakaian tetapi sama juga dengan bertelanjang. Karena pakaiannya terlalu minim, terlalu tipis, tembus pandang, terlalu ketat, atau pakaian yang merangsang pria karena sebagian auratnya terbuka. Kurang kata poinnya.
Jadi perkara nu gaib ke Nabi kurang enak ketemu. Nah sababna ieu saur Nabi. Ada dua golongan penduduk neraka yang mana keduanya belum pernah aku melihatnya. Di antara nu kurang ketemu ayeuna. Wanita-wanita berpakaian tapi seperti telanjang. Naon sababna? Kurang bahan. Kurang tebal. Kurang bahan, kurang tebal, kurang duit. Berjalan berlengok-lengok, mudah dirayu atau suka merayu, lupa. Rambut mereka disasak bagaikan kuno kunta. Pejabat Tiba di siga kuno kunta menul di dia kan. Gelung, sanggul. Wanita-wanita tersebut tidak dapat masuk surga, bahkan tidak dapat mencium bau surga. Padahal bau surga itu dapat tercium dari begini dan begitu. Padahal bau surga itu bisa kaame ti ditu ti dieu cek Nabi teh. Teu dumeh jauh, teu dumeh deukeut, pokona bakal kaame, tapi kerja manusia kitu mah moal kaame. Eta gambaran kesombongan yang dilakukan oleh orang hanya akan membawa kebinasaan. Terus kena adi salajengna kata Nabi, ya'midu ahadukum fayajlidu mra'atahu jaldal abdi. Akan ada di antara kalian yang memukul istrinya seperti memukul seorang hamba, teu boga ras-rasan. Boleh memukul? Boleh memukul istri? Boleh. Tapi pukulan yang mana? Lamun dina hadis makan padribuhu, pukulah. Panu kahiji kamari teh naon we? Nasihatilah. Nu kadua pisah ranjang. Nukatilu pukullah, kan gitu kan cara mendidik yang diperbolehkan oleh Allah kepada seorang suami dalam mendidik istrinya. Nasihatilah, geus nasihatan teu ngagugu pisah ranjang, diranya kadang beuki ato, maka pukullah. Atau kudu ngajaga. Tapi dalam hadis Nabi mengatakan dorbatan goyro mubarrohin, pukulan yang tidak membekas, pukulan yang tidak melukai. Jadi pukulan yang diizinkan itu adalah pukulan yang bersifat mendidik. Nah, di dia kata Nabi, akan ada salah seorang di antara kalian yang memukul, menjilid istrinya seperti dia menjilid seorang hamba sahaya. Menjilid, non jilid, lain menjilid hektar atuh, ya mencambuk, itu apa? Yang posan kudu jelas ya. Yakni maksudnya yujalliduha jalda sahsin ka'annahu la alaqata bainahu wa bainaha. Maksudnya dia menjilidnya dengan jilidan, dengan pukulan, dengan cambukan seseorang seolah-olah dia tidak ada hubungan antaranya dan antara dia. Seolah-olah tak ada hubungan gitu. Padahal dia sudah terhubung dengan akad pernikahan. Wa ka'annaha indahu abdun asirun anin, seolah-olah dia itu seorang hamba tawanan yang menentang membangkang,
seorang hamba sahaya, kemudian seorang tawanan yang membangkang kumaha pan moal aya ras-rasan kan gitu maka tah bakal aya lalaki cenah di antara aranjeun anu neungeul anu mencambuk istrinya seperti kepada hamba sahaya, seperti kepada tawanan yang membangkang. Wa hadza la yaliku, dan perbuatan ini tidak layak. Kenapa? Li'anna ala kota rojuli ma'alihi, karena sesungguhnya ikatan hubungan seorang laki-laki dengan keluarganya ala kotun khosatun, yaitu ikatan atau hubungan yang khusus yang bagi antakuna mabniyatun alal mahabbati, sudah sepantasnya hubungan tersebut dibangun dasarnya kecintaan, wal alafati dan kelemah lembutan, wal bu'di anil pahsai dan menjauhkan dari perbuatan pahsa. Al qauliyati awil fi'liyati eta mahrek ucapan atawa perbuatan. Tangke bakal aya cenah kitu. Geus diteungeur ieu mah, geus dicabok, geus disiksa. Amma an yujalliduha kama yujallidul abda. Ya. Adapun dia menjelidnya sebagaimana dia menjelid seorang hamba sahaya. Summa fi akhiril yaumi, tapi dina akhir poe, akhir petang, yudojiuha kaden no dicampuran tarik berang disiksa, penting diajak digegeban gitu. Kaifatu doji'u hafi akhiril yaum, bagaimana dia naon gitunya berhubungan pada akhir hari dina waktu penting, watas tamti'u biha, dan bersenang-senang dengannya, mahabbatan taladdudan, ya, dia sangat suka dan dia sangat lezat, wasahwatan, dia sangat senang. Wa anta qad jaladaha jaldal abdi, padahal engkau tadi sudah mencambuknya seperti mencambuk seorang hamba. Pahada tanakudun, maka ini tanakud pagedrug cenah teh. Walihada ataba nabiyyu, oleh karena itu Nabi mencela ala hadal amal, atas perbuatan seperti ini. Enak gitu. Oba. Malahan aya jalma-jalma tertentu jadi beuki karasa naonnya. Nafsu beuki karasa ngarangsang lamun geus nyiksa pamajikanana. Eta makan wah nu kitu mah tuh. Aya nu kitu teh? Aya. Ya, eta mah aya kelainan lah. Aya kan kitu nya. Toko mau kitu. Fa innahu la yanbaghi an yaqa hada syai'a minal insan, sesungguhnya tidak pantas hal ini terjadi pada manusia. Wasadaqon nabiyyu, dan Nabi sudah membenarkan. Fa inna hada la yaliku bil akil, sesungguhnya hal ini tidak layak bagi orang yang berakal, padlan yang memiliki kelebihan anil mukmin, dari seorang mukmin. Kadetah hartosna naon? Nya sakumaha amakna kamu jadi pamajikan. Kita tidak diperbolehkan melakukan perbuatan atau tindakan seperti ini. Walaupun Allah memang mengizinkan untuk mendidik dan membenarkan serta meluruskan kaum perempuan, tapi cara-cara seperti ini tidak dibenarkan oleh agama.
memukul, mencambuk seperti mencambuk seorang hamba, pentingna kuat, hayang menta, ka era jelema teh gitu. Makanya Nabi mencela, nya sok diurang gitu. Lamun aya we jelema teh. Ibu rama disiksa bebeakan, pentingna menta, tidak mau ka era. Pan cek urang we eta. Nya, ieu cek urang pan kitu pasti. Oleh sebab itu, karena perbuatan tersebut tidak dianggap baik dalam pandangan manusia, apalagi dalam pandangan agama. Itu sebab eta Nabi mencela seorang laki-laki yang melakukan perbuatan tersebut. Terus ke dia bab hitut. Summa tahadda Saidon, kemudian Nabi pun bercerita, menyampaikan an Saidin tentang sesuatu akhara yang lain. Wa huwa ad-dhahku minad dortoti, tertawa disebabkan kentut. Yang sering ke nuhitut atau nuhitut terus seri teh. Yakni ida dorotol insan, di mana manusia ngadorot-dot gitu. Wa kharaja tirri, lalu keluar harumnya. Nah ada kalimatan itu teh. Cek saha anu pernah nya manehna itu tapi ka abu bau. Nya tombor aku batur kumanehna wae bau aya teh. Sakumaha meledakna hidup jelema kumanehna mah ka ameus seungit sok cobaan. Hah? Dacan pernah jalma atuh kitu tut bau moal mun batur nu ngadenge jeung ngabeuna kakara. Tadi dia kalimatan Allah teh. Ya. Benar teh? Lain mah urang itu sakumaha bau, da ku urang mah teu kamu bau. Sok cobaan lamun urang ngarasa bau ku sabab hidup urang ku ngarek kitu aduh kasiksa atuh. Tapi karasa pan urang kaningatanana keluar angin ngareuna palebah seungit, da seungit karasana. Gimana karasa ku anak bener da moal beda ieu teh. Bener sok anak nanyakeun ya bisi-bisi anak nu teu normal ya. Cek anak mah nalika anak itu cek batur mah bau dan cek anak mah seungit. Bener teh? Bisi anak teh normal gitu. Hah? Sabab lamun urang hitut cek batur bau, cek urang ge bau ku ngarek hitut pada teh seungah atuh. Kabayang teh? Siga ngaluarkeun budolan. Sakumaha bauna cek batu da cek urang mah seungit. Tadi dia nu teu karasa kalimatan. Mangga jeung ditungguan deh. Ampun. Tamatan diimaikan banyak ya mah. Di Lemburna Ustaz Asep di Manggar Tengah itu masuknya kota Madya, tapi kota tertinggal. Sabab baheula mah di dinya embung kabeanan ieu WC. Kon naon sanungan podo atuh ka bau-bau gitu. Matak daripada miceun di WC, miceun di sisi solokan. Di mana sisi solokan teh sisi jalan raya. Angkot. Nya unggal aya mobil kilek ka ditu, kilek ka ditu. Eta
Eta zaman baheula tahun sabarahan. 88-an lah, 88-an-nya. Pasti kena gitu. Tapi ka 2005-an masih gitu. Ayeuna geus alhamdulillah teu tinggali gitu. Da ngal kapentingnakeun loba suung dinya mah. Lain naon, anu ditutupan teh lain bujur bener. Kan bae bujur mah kata ku batur ge. Bujur mah teh eraan, mun beungeut eraan batak beungeut we ditutupan teh kieu. Batak unggal aya mobil tutupan ieu. Balik ka ditu, balik ka ditu. Eraeun beungeut mah, da bujur mah eueuh ka era. Di mana teh teh? Nyata eta nu sok dipopokeun. Mata nalika rengse mikeun alhamdulillahilladzi adaqani ladatahu wa abqapi quwwatahu wa dafa'a anni adahu karasa ku anu. Naon sababna urang unggal makan jadi kekuatan teu jadi madorot. Itu kan? Saha nu ngatur? Urang mah sekadar ngahuap ti dieu ka dieu saha nu ngatur? Tepi ka lancar, palebah kokotorna nu kudu kapiceun pernah kurang dipisahkeun? Pernah ulu biung? Hah? Tapi teu karasa kanikmatan pan ku urangnya. Da ieu tah beuleutna urang. Matak nalika urang ngadua alhamdulillahilladzi azaqani ladzatahu. Segala puji bagi Allah yang telah melanggengkan kelezatannya. Tepi ka nikmat teh lain ngan sakadar tepi ka dieu. Geus nepi ka dieu ge karasa nikmat karena tidak terasa satu kemadorotan. Saha nu ngaturna? Pan urang teu milu ngatur. Tepi ka makanan menjadi nutrisi untuk rambut, nutrisi untuk otak, nutrisi untuk kuku dan sebagainya. Kumaha cuma lamun tibalik. Tadina nutrisi ke kuku pindah kana rambut, wah atuh beak atuh ke bantal teh nya nu tadina ku neuker kana rambut kana ceuli kitu waduh sok ieu karasa teh urang ieu datara ka inget tapi ka dieu nu disebut nikmat teh lamun loba harta loba duit karasa nikmat teh tapi paloba kanikmatan dina bentuk siga kieu jarang ku urang kaperhatikeun. Tapi nalika urang ngadua reng samicieun alhamdulillahilladzi adaqani urang teh dibayangkeun ti mimiti ngahuap karasa nikmatna. Geus asup kana leuwih ti koro aya nu ngaturna. Sadayana jadi tanaga, sadayana jadi kekuatan terus. Wa abqapi quwwatahu dan telah melanggengkan kekuatan. Sabab teu sakabeh jalma anu nuang kejo lain jadi tanaga tapi jadi leus. Tapi urang mah masih kene jadi kekuatan anu kejo teh. Dengan nuhunkeun ka Allah. Wa dafa'a anni adahu dan telah menjauhkan menolak ya dari azahu gangguannya. Jalma bahasa medut sabaraha dioperasi teu bisa mikeun teu bisa hitung tapi urang mah lancar we nya diibaratkeun siga jalma poho palebah dahar mah tapi palebah teu batara poho alhamdulillah jadi alhamdulillah teh lamun rek terap we geus terap ari rek salat rek naon geus beres dahar mah poho eta teh alhamdulillah tak sakapeung urang siga kitu. Terus kan, jadi ya. Nah, kata Nabi di sini mana teh. Jadi kemudian Nabi pun menceritakan tentang sesuatu yang lain yaitu naon tertawa disebabkan kentut, yakni apabila seorang manusia kentut wa kharajatirri, tadi teh lalu keluar wangi yang sumerbab. Keur urang mah seungit atuh. Min duburihi tina duburna.
lain jigong lain imamin duburihi. Walaha sautun, dan bagi kentut itu ada suara gitu. Pandohaku, mereka menertawakannya. Maka Nabi pakola wa idon lahum bidalika, maka Nabi memperingatkan kepada mereka tentang itu. 5 yadahaku ahadukum mimma yaf'alu. Kenapa kamu harus menertawakan salah seorang di antara kamu, padahal kamu pun sering melakukan? Apa nu goreng itu lain batur bungkul? Ya, anu bau 7 rupat lain batur bungkul. Pan urang di dalam palebah nuang tuangan tertentu mapan alah sakapun memang aduh. Eta kulekohna juga. Ku enakna. Tata ya, Nabi sangat melarang di sini. Mau itu tantep betul terkeren. Kan batur teh eraeun, kan di era-era kalian pada ngomong begini pun tau. Iya aturan ke urang. Ya, dalam bermuamalah dengan keluarga, dengan saudara, dengan teman. Itu teh kakemot antep bae atuh tong digeunggeurkeun. Naon sababna? Abah nu kakemot teh kakemot lain batur ku urang sakapeung. Aya sok ngajakeun. Tapi kahayang itu sakapeung jeung batuk, pan teu kadenge batuk. Aya lupa-lupa. Jadi kaitan ya. Jadi ini peringatan dari Nabi ya. Berkaitan dengan kentut, ketika ada orang yang kentut, maka kita tidak diperbolehkan untuk menertawakan orang yang kentut. Mengkali orang masuk gitu. Kenalah saya hafal ya. Tak gitu. Mana emang ngareunah kali gawe aing mah. Pan gitu. Mana emang ngareunah kali gawe aing mah. Aduh, gimana? Saya tanya. Alasta anta tadrotu kama yadrotu hadar rasul. Bukankah engkau juga suka kentut sebagaimana laki-laki atau orang tersebut kentut? Bala betul. Idza kana kadalik falimada tadhaku. Jika memang demikian, kenapa kamu menertawakannya? Nah sebabnya karena yang disebut dengan tertawa, pal insanu innama yadhaku wa yata'azzabu minas syai'i la yaqumu minhu. Karena sesungguhnya manusia hanyalah akan tertawa dan akan merasa takjub dari sesuatu yang tidak ada pada dirinya, yang tidak terjadi kepada dirinya. Kakara batur tertawa atau merasa takjub, ari nu aya dina dirina mah ada teu aneh atuh. Tapi nah palebah itu mah ajal geus dari teh. Nah, ini oleh Nabi diperingatkannya. Walihada ataban nabiyyu man yadhakuna minad dortoti. Oleh sebab itu Nabi mencela orang-orang yang menertawakan disebabkan karena kentut. Li'anna hada saibun yahruju minhum, karena sesungguhnya kentut itu sesuatu yang keluar dari mereka pula. Wa huwa adatun inda kasirin minan nas, dan itu sudah menjadi kebiasaan kebanyakan manusia. Kasirun minan nas, loba di antara manusia cenah ye. Fi ba'dil a'rab, dalam sebagian Arab namanya. Walaupun teh kebiasaan la yubaluna idza darata ahaduhum wa ila janbihi ihwanuhu wala yahtasimun min dalika abadan. Aya cenah jelema di mana salah seorang di antara maranehanana itu sarta digigireunana teh aya dulurna, dan dia dulurna tidak marah hal itu selamanya. Aya antara ambak jeung pewe.
Wa yarawna anna ngana sumpul. Tara ampun ngana wa yarawna annaha min jinsil atos, dan dia memandang bahwasanya kentut itu salah satu jenis dari atos. Atos teh naon? Bersin. Teu beda jeung bersin cenah. Ari bersin ti luhur itu ti anak itu unggul. Palebah bersin keluar, palebah itu sarua keluar. Enggak gitu. Awis saal atau batu, pan sarua batu oke anu keluar, kadang nyebrot, kadang arah, rupa-rupa. Makanya dia tidak marah, tidak mencela. Kenapa? Karena dia menganggap bahwa itu ya sarua lah jeung naon, jeung batuk atau bersih. Tapi lakin fi ba'dil a'rabi yantakiduna hada. Tapi dalam sebagian adat dan kebiasaan mereka menganggap aib hal tersebut. Jadi aya jalma nu nganggap yen palebah itu teh dianggap aib. Ku dirina, ngawiwirang dirina. Keur mah era ngarasa aib. Lakin kawanuka tadhaku watah jalu sohibaka, akan tetapi keadaan kamu menertawakannya, ya, dan memalukan, mempermalukan sahabatmu. Fahadza mimma layan bagi, maka hal ini diantara perkara yang tidak pantas. Wa bihada isyaratun, dan pada hadis ini menjadi isyarat ila annal insana layan bagi lahu an ya'iba ghairahu, bahwasanya manusia tidak pantas mencela yang lain fima yaf'aluhu huwa binafsihi, di mana dirinya pun melakukannya. Idza kunta la tu'ibuhu binafsika, apabila kamu tidak menganggap aib terhadap dirimu, pakai patu'ibuhu biiwanika, maka bagaimana kamu menganggap aib untuk saudara? Itu tak. Wa bihadal munasabah, dan dengan kesesuaian ini audi, luruskanlah yang bengkok ini. Andi, agar diberikan peringatan ala mas'alatin sa'iatin, atas masalah-masalah yang tersebar indal amati, di kalangan umum. Gitu tak? Babi itu. Tapi di ditu nya gajel kita anatan ka harti Imam Utsaimin teh. Fa innahu minal ma'lumi anallah mal ibil idza akala minhul insan. Sesungguhnya sudah dimaklum, diketahui oleh kebanyakan bahwasannya daging onta. Idza akala minhul insan, apabila manusia memakannya, wa huwa mutawaddiun, sedangkan dia memiliki wudu, intaqadha wudu aku, maka daging unta itu akan membatalkan wudunya. Wa wajaba alaihi an yatawaddoa idza arada sholat, dan dia wajib untuk mengulangi, untuk berwudu apabila dia bermaksud untuk sholat. Gitu tuh. Sawaun akluhu nai'an, sama saja dia memakannya dalam keadaan setengah matang, aw matbukhon, atau sudah masak. Wasawaun kana hibaron aw kabidan aw masronan, sama saja apakah itu dagingnya, kabidan jantungnya, misronan khususnya, aw kurosan atau perutnya, aw kolban atau hatinya, aw rosatan atau paru-parunya. Kullu ma hamalatil ba'ir fa inna akluhu naqidun lil wudu. Jadi setiap apa yang ada dalam unta, sesungguhnya memakannya itu akan membatalkan kepada wudu. Li anna nabiyya lam yustasna syai'an, karena Nabi tidak mengecualikan satu pun. Wa inna maqala, beliau Nabi hanya bersabda tawaddau min luhumil ibil, hendaklah kalian berwudu disebabkan daging
unta. Bahkan dalam riwayat lain wasuila Nabi ditanya, "Ana tawaddau min luhumil ibil?" Apakah kami harus berwudu disebabkan makan daging unta? Pakola, maka Nabi berkata, "Na'am, iya." Kaitannya jeung tadi naon? Dua-duanya baik hitut ataupun makan unta ini merupakan sesuatu yang biasa dilakukan oleh orang. Tapi dua perkara ini jarang diketahui oleh orang, bahwa berkaitan dengan hitut jeung daging unta teh aya hukumna gitu. Ini yang harus diluruskan kata Imam Musayyib ya. Perkawis hitut urang sok yang serikeun pan itu tos biasa. Di mana Nabi mencelaknya. Perkawis makan daging onta, Nabi menyuruh untuk berwudu, tapi kebanyakan orang tidak tahu perintah Nabi agar berwudu ketika setelah makan daging unta, walaupun tadinya dia memiliki wudu. Karena Nabi berkata, tawaddau min luhumil ibil. Hendaklah kalian berwudu disebabkan makan daging unta. Daging unta unggul. Kumaha daging domba? Ola dia berkata lagi, bertanya lagi, min luhumil gona? Ari dina daging domba cenah kumaha? Ola Nabi berkata, insita, jika kamu mau berwudu silakan. Tapi jika tidak jadi mengapa. Hartosna lahmul gonal layan kutu. Daging kambing mah tidak membatalkan. Kemudian di riwayat Muslim, Nabi memerintahkan tawaddu mimma masatin nar. Hendaklah kalian berwudu disebabkan makan daging yang dibakar. Daging sate, kambing guling, iga bakar, daging ayam. Tapi kaitan jeung daging nu dibakar mah pada akhirnya Nabi pun tidak berwudu. Jadi awal-awalnya Nabi mewajibkan kepada sahabat untuk berwudu ketika memakan daging yang dibakar. Tapi kadienakeun Nabi juga mengatakan dan Nabi juga mengamalkan. Nabi memakan daging kambing kemudian sholat dan beliau tidak berwudu. Aya riwayat Muslim juga gitu. Ada juga Nabi memakan namanya arkon teh. Kalau tidak salah arkon teh lemak. Awlahman atau daging summa sholat, kemudian Nabi sholat walam yatawaddo, dan Nabi tidak berwudu, bahkan walam yamas samaan, Nabi pun tidak menyentuh air. Eta patarosanana kumaha lamun daging susu onta, apakah wajib? Fa amma surbu labniha, adapun meminum naon susu onta, fa inna sahiha in annahu laisa binaqidin lil wudu. Yang sahih, yang benar, memakan susu onta itu tidak membatalkan kepada wudu. Ya. Walau kana wajiban la amarahum bihi. Seandainya wajib berwudu karena makan susu onta, pasti Nabi akan memerintahnya. Tapi Nabi tidak memerintah. Nabi hanya memerintah berwudulah disebabkan makan daging unta. Kumaha susuna?
Ada susu, daging lain, sanes. Nu diparentahkeun makan daging unta. Aya palbah ngadahar tulang mah teu naon. Aya palbah ngadahar tulang onta mah teu diparentah wudu. Nu diparentah mah ngadahar tulang nu aya dagingan gitu. Jelema kela ngadahar tulang mah tuh. Anjing gitu sakola tuh. Pikir 2 kali. Ari anjing dah kamu. Dahar tulang domba lain. Ngadahar daging nu aya dina tulang da nyakola anjing gitu. Nah, tapi pahin tawaddoa bahwa ahsanu, dan jika berwudu itu lebih baik. Siga orang yang menyentuh kemaluan. Dalam satu hadis Nabi menyuruh berwudu lagi, tapi dalam hadis yang lain tidak gitu. Maka para ulama mengambil jalan tengah, tidak wajib berwudu, tapi berwudu lebih utama. Tadi itu tak sigaya ke sarua. Ya, berkaitan dengan minum susu onta memang tidak diwajibkan untuk berwudu, tapi ketika kita berwudu maka itu lebih baik. Tah, alasanana naon tapi itu can kaponak dalilna. Yaqulu ba'duna, sebagian manusia berkata, inna sababa, sesungguhnya sebabnya, anna rasulaka kana fi walimatin, bahwasanya Rasul pernah dalam satu walimah. Tahu walimah? Jamuan makan. Wa kana lahmuha lahmul ibil, dan daging yang disediakan yang jadi jamuan itu adalah daging unta. Wa annahu kharajat rihun min ba'dil hadirin, sesungguhnya keluar bau dari sebagian orang yang hadir. Wala yadri man, dan dia tidak tahu siapa. Faqala Rasul, man akala lahmi ibilin falyatawaddo, barang siapa yang memakan daging unta hendaklah dia berwudu. Faqoma jami'uhum, maka semuanya berdiri, yatawaddouna, mereka berwudu. Ayo, menurut sebagian manusia Nabi mewajibkan berwudu disebabkan makan daging unta, disebabkan ada kejadian seperti ini. Cuma saya masih mencari keterangan anak cara pernah gitu. Di tangan tina redaksi man akala lahma ibilin falyatawaddo tidak ada. Ya. Ya sababna mah teu aya. Tapi parentah wudu nalika setelah makan daging unta itu ada. Hartosna syariat mah aya, tapi sababna mah teu jelas. Hartosna di dia dituntut katakwaan, kataatan urang, rek taat moal nalika Nabi marentah siga kieu. Kitu unggul. Nya naon naon bedana onta jeung domba, naon bedana onta jeung sapi. Ari domba teu diparentah, ari onta diparentah. Nah, jadi kitu keneh. Ieu mah sami'na wa ata'na, kita mendengar dan kita taati. Ngan untungna teh di urang tara dahar nya keun bae. Dahar onta ngegeo tuh. Kamu dahar daging onta teu naon. Udah kamu onta kegeo, atuh amuk atuh. Rasulullah jam 8 geus separapan.